ס'האלט מיט די גמרא דף ס"ז עמוד א', אינגאנצן אויבן. רבא האט דא אנגעהויבן מיט פארשידענע דינים פון תרומות און מעשרות. Let's focus now זאגט רבא, לאמיר גיין צו חלה. So רבא האט געזאגט עטליכע זאכן, ביסט גערעכט, האט מיך דערמאנט, מיר דאנקען רב שיע היים פאר דערמאנען, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, מיר דאנקען די חודש'ליכע נייע sponsor רב שלמה טויבער, לכבוד התורה ולומדיה, די ערשטע טאג גיימיר זאגן ער זאגט לכבוד מיין טאכטער'ס חתונה, די אייבערשטער זאל זאל זוכה זיין צו בויען א בית לעם בישראל, דורות ישרים מבורכים, און מ'זאל זיך אפדינען אין פריידן. So רבא האט געלערנט עטליכע זאכן, קודם הייבט אן מיט זאכן וואס זענען א דבר פשוט, און נאכדעם איז ער ממשיך מיט נייע זאכן וואס איז אויך א ספק. די פשוט'ע זאך האט ער געלערנט אז מריח הקדש, אויסגלייכן די שייע, פטר'ט פון תרומות און מעשרות, איז tax exempt, מריח עכו"ם ווען א גוי טוט עס, איז א מחלוקת צווישן רבי יהודה און רבי מאיר אויף איין זייט וואס זענען מחייב, רבי יוסי און רבי שמעון אויף די צווייטע זייט וואס פטר'ן. זאגט די גמרא גלגול, דאס מיינט ראולען די טייג, עס מאכן אריין אין א פארם פון א טייג, טאמער דאס איז געווען ברשות הקדש, דאס הייסט די גמר הלישה, די גמר פון קנעטן, וואס דעמאלס איז די חלות די חיוב פון חלה, איז פוטר פטר'ט עס. Again, עס איז געשען, די גמר איז געשען אין די רשות פון הקדש, אויב אזוי פטר'ט עס. דתנן, ס'האט געלערנט א משנה מסכת חלה. הקדישה, טאמער א פרוי האט מקדיש געווען עיסתה איר טייג, עד שלא גלגלה, פאר זי האט עס געראולט און געמאכט פאר א טייג, די final step, ופדאתה, זי האט עס אויסגעלייזט פון הקדש פאר זי האט געמאכט די final step, so זי האט עס געראולט בשעת ס'איז געווען חולין. איז די הלכה חייבת זי איז מחויב אין חלה, ווייל די גלגול, די rolling, די גמר, דאס איז מחייב די חיוב פון חלה, ווי איז עס געווען ברשות הדיוט? וואס איז געווען הקדש פארדעם האט נישט מחייב געווען, דאס איז געווען פאר די שעת חיובה פטר'ט נישט. Now אויב האט זי מקדיש געווען די טייג משגלגלה נאכדעם ווי זי האט עס שוין געראולט, ופדאתה זי האט עס אויסגעלייזט, חייבת גייט זי זיין מחויב אין חלה, ווייל די חיוב איז געווען ווען ס'איז געווארן גלגול ברשות הדיוט, און ממילא וואס זי האט עס מקדיש געווען נאכדעם doesn't take away די חיוב, ס'איז מחויב געווארן בשעת הדיוט איז מען מחויב. אויב ס'איז געווען הקדישה עד שלא גלגלה, זי האט עס מקדיש געווען פאר זי האט געראולט די טייג, וגלגלה הגזבר, דער גבאי איז דער וואס האט געטון די פעולה און עס געראולט, ואחר כך פדאתה, נאכדעם וואס די גבאי האט עס געראולט האט זי עס אויסגעלייזט, פטורה איז פטור פון די חלה, ווייל די יסוד איז שבשעת חובתה, ווען די חיוב איז ארויפגעקומען ביי די שעת הגלגול ביי די גמר פון די זאך, היתה פטורה איז געווען פון הקדש ממילא איז זי פטור. So רבא האט דא געזאגט דריי דינים וואס זענען פשוט. Number one, מריח הקדש, טאמער הקדש מאכט די מריח פטר'ט עס לויט יעדע איינע פון מעשר. Number two, מריח עובד כוכבים, איז א מחלוקת פון תנאים, לויט ר' מאיר און ר' יהודה פטר'ט עס נישט פון מעשר, לויט ר' יוסי און ר' שמעון איז עס פטור ממעשר. Number three, אז גלגול הקדש, ווען הקדש ראולט עס, אדער ברשות הקדש, איז עט עס פטר'ן פון חלה. Now האט יעצט רבא א שאלה, בעי רבא, גלגול עובד כוכבים מאי, אויב די גוי האט געראולט, מ'האט געראולט די טייג בשעת ער איז געווען א גוי, מאי וואס איז די דין? פטר'ט עס פון חלה לויט יעדע איינע, און די איד וואס קויפט פון א גוי א finished product א rolled up טייג מעג עס עסן אן אפשיידן חלה, אדער קען זיין די זעלבע מחלוקת וואס האבן געהאט ביי מריח עובד כוכבים ביי אויסגלייכן די שייר וועט אויך זיין די שאלה ביי חלה. מתני תנן, אונז האבן געלערנט אין די משנה אין חלה, אז גר שנתגייר והיתה לו עיסה. אינטערסאנט היכי תמצא, דער גר גייט זיך מגייר זיין, און ממילא גרייט ער שוין צו א חלה לכבוד די שמחה פאר די סעודת מצוה. So ער האט זיך מגייר געווען, ער האט געהאט א טייג. נעשו, די טייג איז געווען rolled up, עד שלא נתגייר, פאר ער איז געווארן מגייר, אויב אזוי איז די גמר שוין געווען פון פריער, פטור איז א פטור פון חלה, בשעת ער איז געווען א גוי, was rolled up, די חיוב איז געקומען ווען ער איז געווען א גוי, אויב אזוי איז ער פטור. משנתגייר, טאמער ס'איז געווארן די גמר פון די טייג ווען ער האט זיך שוין מגייר געווען, חייב איז ער חייב, ווייל בשעת ער האט עס געראולט איז עס געווען א רעגולער ישראל, איינמאל ער איז א גר איז ער א איד. ספק טאמער ווייסט נישט טאמער ס'איז געווען בשעת ער איז געווען א גוי אדער בשעת ער איז געווען א איד, דעמאלסט חייב איז ער חייב מספק, ווייל ספק איסור גייט מען לחומרא. פאר מ'גייט ווייטער לאמיר נאכאמאל דערמאנען, ר' יוסף צבי דושינסקי האט געזאגט א געוואלדיגע יסוד, מענטשן טראכטן וועגן מקווה, ס'איז יא וויכטיג, ס'איז נישט וויכטיג, ס'פעלט אויס, ס'פעלט נישט אויס, אט דארט מ'זעט א יסוד, א גר וואס האט זיך גע'מל'ט איז נאכנישט קיין גר. כדי ער זאל זיך ווערן א full fledged איד פעלט אויס איין זאך, נאך די מילה, נאך קבלת המצוות, נאך אלעס און דורכגיין די tests דארף ער זיך טובל'ען. האט ער געזאגט אויב א מקווה האט די כח צו נעמען פון א גוי גמור, like דעמאלטס קען ער נאך ארויסבעקן, פאר די מקווה קען ער נאך ארויסבעקן, קען נעמען פון א גוי גמור און מאכן א איד, א איד לגבי אלע מצוות מותר בבת ישראל, אלעס! כל שכן און כל שכן וואס ס'קען טון פאר א אידיש קינד, וואסערע level ס'קען נעמען א איד און ארויפברענגען צו א מדריגה דורך א מקווה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. So לאמיר זאגן, לאמיר אימעדזשינען, דער גר קומט צוריק פון די מקווה, ער קומט נאך אן מיט נאסע פאות, ער האט זיך גע'טובל'ט, ער זעט די משרתת צו זיין ווייב וואס האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט איז busy דארטן מיט די טייג. פרעגט ער ווען האט מען געמאכט די טייג, אונז ווייסן נישט פונקטליך, פאר האט זיך גע'טובל'ט, אויב אזוי איז עס איז עס א טייג פון א גוי, עס איז פטור, אדער נאך האט זיך גע'טובל'ט, אויב אזוי איז ער חייב. so זאגט שייטא, מספק גייט מען מחייב זיין. now אין מסכת חולין איז דא א שמועס, אין הכי נמי אויף די חלק העיסה דארף מען מחמיר זיין ווייל ספק עיסה גייט מען אלעמאל לחומרא, אבער וואס וועט זיין מיט די חלק הממון, משה מאיר דער כהן רוקט זיך אן, האלא די האסט חלה געב עס אהער, ס'איז א ספק, ביסט מיך שטייט און ביסט חייב. אויף דעם זאגט די גמרא דארט המוציא מחבירו עליו הראיה, די מוציא ממון זיין עסט נישט קיין, אפילו ער איז מחיוב עס דארפן מפריש זיין, אבער מוציא ממון זיין פון די כהן that's next level, קען מען נישט צווינגען. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? ס'איז קלאר פון די משנה אז די טייג וואס מ'האט געראולט פאר א גוי איז פטור מדיני חלה. now האי מאן קתני לה, ווער איז די תנא פון די משנה? צי זאג איך דברי הכל איז across the board יעדע איינער איז מודה, אפילו ר' מאיר ורבי יהודה דקא מחייבי התם וואס ביי מעשה ווען די גוי גלייכט עס אויס זענען זאגן זיי אז מ'איז נאך אלץ מחיוב, קען זיין פטר הכא דא ביי חלה for whatever reason טאמער די גוי האט עס געראולט וועט מען זיין מחיוב. וואס וועט זיין א סברה מחלק צו זיין צווישן חלה און תרומה? התם לגבי מעשה היא, פאר דעם איז דא א חיוב, די חיוב איז געקומען בשעת די בשעת עס איז נאך געווען ביי די גוי, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי מעשה דגנך דגנך יתירא, דגנך שטייט צוויי מאל, צוויי מאל איבריג, each פון זיי די ווארט דגנך מיינט דיינס איז מחיוב, די איד איז מחיוב, נישט קיין גוי, צוויי negatives מאכט א positive, נישט נישט איז יא, גראדע יא יא מיינט נישט נישט, אבער נישט נישט מיינט יא, אויב אזוי הוי מיעוט אחר מיעוט, ואין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, ממילא איז מען מרבה אז מ'איז מחיוב אפילו עובד כוכבים, עובד כוכבים אפילו אויב א גוי האט געמאכט די מירוח איז מען מחיוב אין מעשה. אבל הכא לגבי חלה, תרי זימני עריסותיכם כתיב, שטייט טאקע צוויי מאל עריסותיכם ענקער טייג וואס וואלט אויך געמיינט נאר פון א איד, אבער ס'איז נישט ביידע איבריג. איינס דארף איך האבן פאר פשוט פשט, אויב אזוי איז נישט קיין תרי ריבויים וואס זאל צוויי מיעוטים וואס זאל מאכן א ריבוי. חד עריסותיכם דארף איך האבן כדי עיסתכם, די שיעור פון די עומר וואס דאס איז די שיעור פון א טייג וואס כלל ישראל האט געמאכט דארט אין די מדבר ווען די מן איז אראפגעקומען, און די שיעור שטייט דארט מפרש אין די תורה והוא עומר עשירית האיפה היא, די עומר געווען א צענטל פון א איפה, א איפה איז four hundred thirty two אייער, עשירית האיפה איז ten percent פון דעם, איז forty three point two אייער, היינט אין די פוסקים ברענגען זיי די קלענסטע שיעור לכאורה וואס מען ברענגט איז קודם כל א סימן אויף די שיעור, forty three point forty three איז די גימטריא פון די ווארט חלה, ח' איז אַכט, ל' איז דרייסיג איז 38 מיט ה' איז forty three, מען נוצט די לעצטע ה' נאכאמאל plus א פיפטל איז forty four forty three point two איז א פיפטל איז twenty percent, ס'קומט אויס היינט לויט די קלענסטע שיעור like two point seven five pounds פון קמח איז מען מחיוב איז מען מחיוב מיט חלה. so איינס דארפסטו האבן, מ'זאל וויסן פשוט די שיעור. וכד עריסותיכם לערן איך ארויס, דווקא ענקער טייג איז מחיוב אין חלה, ולא עיסת עובדי כוכבים, איך בין איך eliminate די גוי'אישע חלה, און נישט ענק די גוי'אישע טייג איז נישט מחיוב ולא עיסת הקדש. so כ'האב נישט דארטן קיין איבריגע עריסותיכם צו דרש'נען א מיעוט אחר מיעוט למרבה צו זיין די עובד כוכבים, so לגבי חלה זענען זיי מודה אז ס'איז נתמעט געווארן א טייג וואס איז געווארן געראולט און געווארן א טייג ברשות פון די גוי אז ס'איז פטור פון די מעשה. נאר די משנה חלה רעכנט אויס די טייג וואס מ'האט געמאכט ברשות עובדי כוכבים קען שטימען אזוי ווי זיי אויך. דאס איז איין צד פון די ספק, אדער דילמא אדער קען זיין דר' יוסי ור' שמעון קתני לה האבן געלערנט די משנה דקא פטרי וואס זיי פטר'ן א טייג וואס איז געווארן געראולט ביי א גוי, just like זיי פטר'ן תבואה וואס איז געווארן נתמרח ברשות עובד כוכבים ממעשה. און דאס וועט זיין לויט זיי only. אבל ר' מאיר ורבי יהודה גמרי זיי לערנען ארויס פון א גזירה שווה, ראשית ראשית מאיסם, איך לערן ארויס פון מעשה, נאכדעם וואס זיי דרש'נען די מיעוט אחר מיעוט פון דגנך, מרבה צו זיין אז אפילו א גוי זאל אויך זיין מחיוב אין מעשה, לערנען זיי ארויס פון א גזירה שווה אז ראולן די טייג אין רשות פון א גוי זאל אויך זיין חייב אין חלה. so די גמרא בלייבט א ש איך ווייס נישט ווי אזוי צו פסק'נען, ווי אזוי לערנט מען עס ארויס איינס פון צוויי, איז עס לדברי הכל אדער נישט? אמר רבא, זאגט רבא א אינטערסאנטע statement. יהא רעוא דאחזייה בחלמא, הלוואי זאל איך זוכה זיין אז אין חלום זאל מען מיך מודיע זיין ווי אזוי מען פסק'נט, טאמער די משנה חלה פטר'ט די טייג פון א גוי איז לויט יעדע איינער, אדער ס'איז נאר לויט רבי יוסי ורבי שמעון. הא דאמר רבא, נאכדעם זאגט רבא, so וואס איז דא געשען, וואס איז געווען פארדעם, וואס איז געווען נאכדעם, so אין דברי תורה ברענגט דער מנחת אלעזר, הא דאמר רבא, דאס איז נאכדעם וואס ער האט געזען אין חלום, ער האט געבעטן ער זאל זען אין חלום, און הא דאמר רבא, יא ער האט טאקע געזען אין חלום, האט מען מודיע געווען אז אזוי איז עס, און לצד ב' האט ער נישט געזען גארנישט אין די חלום, בלית ברירה איז ער געגאנגען מסברה, since ער האט נישט געזען קיין חלום האט ער געזאגט פון זיך אליינס. נאר אינטערעסאנט, די גמרא אין נדרים דף ח עמוד א' ברענגט, איינער וואס האט געזען אין חלום ווי מען לייגט אים אריין אין חרם, חרם, דארף ער זיך מתיר זיין לפני עשרה בני אדם, ווייל מען האט אים מנדה געווען, מען האט אים געלייגט אין חרם מן השמים. וואס וועט זיין אויב מען האט אים געלייגט אין חרם אין חלום, און נאכדעם זעט ער ווי מען איז אים מתיר אין חלום אויכעט as well? עס ענדיגט דארט די גמרא, היות ס'דא א כלל אז אין חלום בלי דברים בטלים, ווייסט מען נישט וואס איז די שטותים, וואס איז די real זאך. אויב אזוי, מספק דארף ער ווייטער האבן 10 מענטשן זאלן אים מתיר נדר זיין. ווייל די ר"ן איז מסתפק וואס וועט זיין, פאר גאליציאנער די fear of a lifetime איז נישט קיין חלום ס'איז א nightmare, ווען ער זעט אין די חלום אז ער האט געגעבן געשנאדערט עפעס א certain amount פאר צדקה, איז ער מחיוב צו געבן אדער נישט? זאגט ער ס'א קען זיין ס'איז א סימן אז מן השמים וויל מען זאל געבן, שרייבט די ר"ן דארטן אז ס'איז מסתבר ער איז נישט מחיוב ווייל בית דין גייט נישט punish ן דורך א חלום, it's not a method וויאזוי מען טוט עס, אבער פון די רשב"א ברענגט ער אז מען דארף יא מתיר נדר זיין. now, זקניך ויאמרו לך, ס'איז די קונטרסים פון פון סאטמארע זיידעס. די מעשה האט מיט דעם מזיז וכולם מקבלים? so ס'דא א קינד וואס קומט ארויס יעדע וואך פון סאטמאר וואס זיידעס דערציילן מעשות, זקניך ויאמרו לך, פאר דרוקט עס אין א ספר, די קונטרס format איז נישט verified, whatever גייט אריין אין די ספר שרייבט ער אז ער גייט נאך יעדע מעשה separately, ער רופט אן די זיידע separately, ברענגט ער דארטן אז ס'דא א איד אין קרית יואל וואס איז אדוק ומקושר אין ספר נועם אלימלך, ער האט געשמועסט מיט זיין חבר, ס'דא א שטיקל אין נועם אלימלך אין פרשת במדבר, שטייט דארטן אז א נאמען וואס מען געבט נאך א צדיק אויף א קינד, האט א השפעה אויפן קינד. פרשת במדבר. פרעגט אים דער חבר, וואס איז די מקור צו דעם? זאגט ער, איך דארף נישט קיין נאך א מקור, דער רבי אלימלך איז מיר גוט, דער רבי אלימלך איז מיר גענוג א גוטע מקור, שטייט דארטן, it's considered official. שבת ביינאכט האט ער געהאט א חלום, ער שרייבט, ער האט נישט געזען קיין צורה פון א מענטש, אבער געהערט א קול, און דער קול זאגט אים, היות דו ביסט אדוק אין מיין ספר, וועל איך דיר זאגן וואו ס'שטייט. ס'איז א מדרש רב תנחומא, און גראדע זקניך ברענגט ער ווי ער האט אים געזאגט exactly ווי ס'שטייט, אינדערפרי איז ער אויפגעשטאנען ער האט עס געטראפן, ער האט נאכגעטשעקט די מדרש תנחומא, איך האב נישט די ספר אין front פון מיר, ער ברענגט דארטן די מקור און ס'שטייט טאקע דארטן. סתם אמאל קען מען communicate ן מיט א חלום, הלוואי זאלט עטס זען חלומות, די וויכטיגקייט פון life insurance, און מיר אלע ווערן געראכטן. so הא דאמר רבא, מאן דאמר, דער וואס זאגט אז מריח העובד כוכבים, ס'איז א סימן מן השמים, מריח העובד כוכבים פוטר, אז די די ווען די גוי מאכט די שייע גלייך פטר'ט פון מעשר, in other words ר' יוסי און ר' שמעון האלט אויכעט אז גלגול העובד כוכבים פוטר אז ווען די גוי roll ט די טייג גייט עס אויכעט פטר'ן, און מאן אז די צוויי זאכן זענען linked די שיטות גייען צוזאמען, און מאן דאמר מריח העובד כוכבים אינו פוטר דער וואס האלט אז ביי מעשר פטר'ט עס נישט ר' מאיר ר' יהודה האלטן די זעלבע זאך ביי חלה גלגול העובד כוכבים אינו פוטר פטר'ט נישט פון קיין חלה. איתיביה רב פפא לרבא, עובד כוכבים שהפריש פטר חמור, א גוי וואס האט אפגעשיידט א פטר חמור, די בהמה אויפצוטוישן פאר די חמור, די ערשטע געבוירענע טמא'נע בהמה, וחלה, אדער חלה וואס ער האט אפגעשיידט פון א טייג וואס ער האט שוין געראולט, און נאכדעם האט ער זיך מגייר געווען, so ער האט אלץ געטון בשעת ער איז געווען א גוי. מודיעים אותו שהוא פטור, לאזט מען אים וויסן, רבי לעבן, גער לעבן, ביסט פטור פון עס אפשיידן, nothing took an effect, די לידה פון די חמור, פון די פטר חמור, די ראולן די טייג געווען בשעת וואס א גוי, so there's no קדושת בכור אויף די בהמה, נישטא קיין חלה אין די טייג, אלעס איז off the hook, וחלתו נאכלת לזרים, סתם אזא חלה דארף גיין פאר א כהן, די חלה איז not considered חלה so any ישראל קען עס עסן, און פטר חמור איז אסור בעבודה, מען טאר עס נישט שערן, גוזז קענסט שניידן, ועובר בו קענסט ארבעטן אן דו זאלסט עס אויסלייזן. נאר אויב דער חמור וואלט געבוירן, דער פטר חמור וואלט געבוירן געווארן ברשות ישראל, וואלט מען נישט געמעגט הנאה האבן דערפון ביז מען גייט עס אויסלייזן. דער חמור איז מותר בהנאה ווייל ס'איז געבוירן געווארן בקדושת ברשות הגוי, און במילא איז די בכורה בכלל נישט חל. וואס? ס'איז איינער איד, ס'איז גארנישט, nothing happened. now דאס איז שיטת רבי יהודה דארט אין מסכת בכורות. ס'דא א פלא'דיגע ספורנו אין פרשת בא. ער רעדט דארטן וועגן א זון, איינער וואס האט געהאט א יונגל א בכור, און טאמער די טאטע האט אים נישט אויסגעלייזט, שרייבט ער אינטערעסאנטע ווערטער. מען טאר זיך נישט באנוצן מיט דער זון, דער זון טאר זיך נישט באדינען כאילו ס'איז הקדש, נאר דורך פדיון ווערט ער מותר זאלסט דיך מעגן באנוצן מיט זון, אזוי ווי א בהמה ווערט אסור ווייל ס'באלאנגט פארן כהן, ס'באלאנגט פאר הקדש, אזוי אויך דער זון טאר זיך נישט באדינען ווייל ס'באלאנגט פארן באשעפער. א יונגערמאן האט אמאל אנגערופן רבי אברהם גאנדכאווסקי אז זיין פרוי האט מפיל געווען בשעת זי איז געווען טראגעדיג, אבער זיי האבן גארנישט פארציילט פאר די עלטערן. נאכדעם איז געבוירן געווארן א בן זכר און די עלטערן האבן זיך זייער געפרייט ס'וועט זיין א פדיון הבן, די פראבלעם איז געווען אז היות ס'איז שוין געווען אזא stage וואס פטר'ט שוין פון א פדיון הבן, קען מען נישט מאכן קיין פדיון הבן, אויב מ'וועט נישט מאכן קיין פדיון הבן וועלן די עלטערן זיין furious, היתכן האסט אונז נישט דערציילט, ביסט דורכגעגאנגען א שווערע צייט האסט אונז נישט געזאגט גארנישט, ס'איז נישט קיין יושר. ער זאל אויפקומען קומט רבי אברהם מיט א מורא'דיגע פאטענט, זיי מאכן א רעגולער סעודה, א רעגולער פדיון הבן event אין א זאל כאילו לא היה. פאר די פדיון זיי מזכה די געלט פאר די עלטסטע בכור אין די וועלט וואס איז נישט געווארן אויסגעלייזט. now, דארף נישט זאגן פארן כהן גארנישט, דארפסט נישט מודיע זיין די כהן, דארפסט נישט וויסן ווער די כהן איז, ווייל זכין לאדם שלא בפניו, און ממילא דו ווערסט זיין שליח. Now even though בדרך כלל איז דא א כלל אז ביי מצוות זאגט מען נישט זכין לאדם שלא לפניו ווייל דו נעמסט אים צו זיין זכות, דער איד וואס איז שוין 99 יאר אלט, א רוסישע איד זאל מען זאגן, וואס האט נישט קיין אהנונג אז ער איז א בכור און ווייסט נישט דא אזא זאך ווי א פדיון הבן, דארפסט שוין נישט מורא האבן אז דו נעמסט אים צו די מצוה, ער האט דאך געהאט 99 יאר עס צו טון, ער האט עס נאכנישט געטון, קענסט אים אויסלייזן און ס'איז פיין. מאכט א ברכה, דאס איז פיין, קענסט זיין שליח. Change די לשון, ס'איז נישט קיין פראבלעם, די ברכה, די עיקר ווארט איז די ברכה. ניין, דאס גארנישט, וואו די עלטסטע בכור אין די וועלט, זאגט לא נשלא בפניו, לכאורה איז א פרייע איד, דארפסט נישט מורא האבן נעמסט צו א מצוה, shouldn't be a issue. שרייבט ער אז אז ער האט איבער געזאגט צו ר' דוב לאנדא, דער ראש ישיבת סלאבאדקע, he couldn't handle it, ער האט נישט מסכים, איך ווייס נישט, sounds like a good patent for אים. קענסט מאכן יעדן טאג א פדיון הבן. יא, קענסט מאכן א פדיון, קענסט אויך מאכן א פדיון הבן. קענסט, לויט דעם, אבער ער האט געוואלט ראטעווען די עלטערן, ער האט געוואלט ראטעווען די בושה, זעט אויס ס'איז געווען א הויז וואס האט געדארפט קומען זיין וועג, נאכדעם וואס ער באקומט א אייניקל, was too much to risk. אלעס נארמאל. די בראון די שאלה איז די ברכה, everything else קענסטו טון. ס'דא מענטשן וואס מאכן נעמען ניין כהנים אויסגעשירעט. ווייל אלס א ספק צו זיין כהן יחוס און און צו א דאורייתא, ניין כהנים. לעצטע מאל האט אים אריינגעברענגט it didn't work out. Okay. Was painful. Okay. Now, די פאפא וויל מדייק זיין פון די ברייתא. די ברייתא רעדט נאר וועגן פטר חמור און חלה. מ'האט נישט געמענטשענט דא בכלל וועגן תרומה. זאגט די גמרא, אבער ס'איז משמע פון דעם, הא תרומתו, די תרומה וואס דער מענטש האט מריח געווען דארטן, בשעת ס'איז נאך געווען א גוי, אסירה איז אסור פאר א זר. פארוואס? ווייל די מריח עובד כוכבים גייט נישט פטר'ן פון מעשר, ווייל ס'איז נתרבה געווארן, ס'האט געהאט א מיעוט אחר מיעוט אז ס'איז מחיוב. אבל האי תנא דאמר, דאס איז דער תנא וואס זאגט אז מריח עובד כוכבים אינו פוטר, אז די מריח עובד כוכבים פטר'ט נישט, ס'איז ווייטער מחיוב. אזוי ווי אונז האבן יעצט מדייק געווען אז די תרומה איז אסור פאר א זר, און מיט דעם אלעם האלט ער אז וגלגול עובד כוכבים איז פוטר, דער חלה גייט יא פטר'ן ווייל ער איז געווען א גוי דעמאלס. So זעהן מיר ס'דא א תנא וואס split די hairs און ער זאגט מריח עובד כוכבים לגבי תבואה איז אנדערש ווי גלגול עובד כוכבים ביי א טייג, נישט אזוי ווי רבא האט געזאגט אז די צוויי זאכן זענען exactly linked אז זיי גייען צוזאמען. ועוד איתיביה רבינא לרבא, נאך א קשיא האט רבינא געפרעגט צו רבא פון א ברייתא. זיי האבן געלערנט אין א ברייתא אז חלת עובד כוכבים בארץ, חלה פון א גוי וואס מען האט אפגעשיידט, ער געראלט א טייג אין ארץ ישראל, אפילו תבואה וואס וואקסט אין ארץ ישראל, אדער ותרומתו בחוץ לארץ, תבואה וואס האט אפגעשיידט פון תבואה וואס האט געוואקסן אינדרויסן פון ארץ ישראל, אין חוץ לארץ וואס האט געמאכט דארטן די מריח, וואס תבואת חוץ לארץ אפילו אויב ס'איז א ישראל איז נאר מחיוב אין מעשר מדרבנן, און אויב ס'איז פון א גוי איז עס פטור לגמרי. איז מודיעין אותו שהוא פטור, זאגט מען פארן גר, פארן גוי, זאלסט וויסן ביסט פטור דארפסט עס נישט אפשיידן, ווייל ס'האט נישט חל געווען די חלה אויף די טייג עראל, און חלתו נאכלת לזרים, די חלה קען אפילו א ישראל עסן, ותרומתו אינה מדמעת, די תרומה וועט נישט ווערן מאכן קיין דמאי, אפילו ס'מישט זיך אויס one against the hundred, not a problem. פרעגט רבינא, איז מדייק אין די ברייתא אז דווקא די חלה פון א גוי אין ארץ ישראל און תרומה אין חוץ לארץ, הא תרומתו, but די תרומה פון א גוי בארץ אין ארץ ישראל, אסירה וואלט געווען אסור און מיט די מעשה וואלט יא געמאכט א פראבלעם. והא האי תנא דאמר, דער תנא איז דער וואס זאגט אז מריח עובד כוכבים אינו פוטר, אז די ווינטשאפט, די אויסגלייכנדע שייער, פטר'ט נישט פון מעשר, אזוי ווי ער זאגט אז די תרומה פון פירות אין ארץ ישראל האט א דין תרומה, און מיט דעם אלעם האלט ער אז גלגול עובד כוכבים פוטר פטר'ט פון חלה. Again, זעהן מיר אז דער תנא split די hairs, טייג אין ארץ ישראל וואס מען האט געראלט האט נישט קיין דין חלה at all, זעהסט עס דא א תנא וואס צוטיילט די צוויי זאכן, מריח עובד כוכבים האט נישט די זעלבע דין אזוי ווי גלגול עובד כוכבים, נישט אזוי ווי רבא האט געזאגט. ענטפערט די גמרא דאס שטייט אין די ברייתא אז מריח עובד כוכבים פטר'ט נישט פון תרומה איז נאר מדרבנן, פארוואס? ס'איז א זאך we could all relate to, גזירה משום בעלי כיסים, לאמיר טראכטן פון דעם מענטש וואס האט acres און acres פון תבואה, האט גרויסע truckloads וואס ער דארף יעצט געבן מעשר פון דעם, ס'טוט וויי, ס'רייסט די הארץ אזויפיל צו געבן פארן כהן, און כדי to get out of it איז ער מפריש עס איז מקנה פארן גוי, די גוי זאל מאכן די מריח, און ממילא איז ער פטור און ער בלייבט מיט אלעס ער דארף גארנישט געבן פארן כהן. To avoid this loophole, האבן חזל גוזר געווען אז אפילו תבואה וואס א גוי האט געמאכט אויסגעגליכן איז מען אויך מחיוב אין מעשר. Now די גזירה איז ווייל נאך מער זאגט שרייבט רבינו גרשון אז דער איד גייט זאגן אז ער האט אזוי געטון און ער גייט פארגעסן עס צו טון און די איסור פון תרומה איז זייער זייער הארב און מען איז מחיוב אין דעם. Now ס'איז גראדע דא א פארקערטע שאלה exactly די opposite לגבי טבילת כלים. אונז ווייסט מען א כלי וואס איז געענדיגט געווארן תחת בעלות פון א גוי דארף מען טובל'ען. כדי גרינגער צו מאכן פארן ציבור, עס איז דא companies מען פארקויפט די קאמפאני פאר א איד, מען קויפט אפ די קאמפאני, א איד קויפט עס אפ, קומט אויס ס'ווערט finished תחת בעלותו פון א איד, און ממילא פטור מטבילה, ס'דא היינט כלים יא בעקעלעך וואס מען קויפט פטור מטבילה. Betty Crocker מיט פארשידענע זאכן. נאר אסאך רבנים שרייען אויף דעם, בפרט אויב די קאמפאני ליגט דארטן אין China, כמעט וואס מען פארשטייט נישט קיין איין ווארט. דו גייסט מיר זאגן ער האט פארקויפט זיין multi מיליאן צענדליגע מיליאנען דאלערדיגע קאמפאני פאר פינף דאלער פאר די איד, די איד זאל קענען avoid ן, ער ווייסט האט נישט קיין אהנונג וואס שטייט, קויפן די חמץ איז א אויסגעארבעטע זאך, you ask local rabbi פאר די פרטים, לעבן א שיעור, דא געבט מען שיעורים פאר דעם, איך בין נישט געקומען פאר דעם. אבער כי יעלה על הדעת ער גייט פארקויפן זיין multi מיליאן דאלער קאמפאני פאר פינף דאלער, so עס איז א רמי בעלמא, און ממילא might be אז מ'דארף האבן א טבילה, מ'האט שוין לאנג נישט געזאגט, but let's say it all together, ask the local orthodox rabbi זאל דיר זאגן וואס דו דארפסט טון צו נישט. ממילא, שכוח, מיינט עס I know I could count on you. ממילא איז אלע, מעגליך איינצוזעצן אלע ברייתות וואס פטר'ן מגלגל עובדי זרה גייט אזוי ווי די תנאים וואס פטר'ן ביים מריח עובד כוכבים. אזוי ווי רבא האט געזאגט די צוויי דינים זענען לינק צוזאמען. די ברייתא וואס איז מחייב אין מעשה ביים מריח עובד כוכבים איז נאר א דרבנן'דיגע שאלה, א גזירה, ווען די חזל זאגן די תנאים שרייבן אז מריח עובד כוכבים פטר'ט פון מעשה, רעדט ער לגבי די דין דאורייתא נישט לגבי די דין דרבנן. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי חזל האבן גוזר געווען מריח עובד כוכבים סמך ז עמוד ב' איז מחייב מעשה אלס די גזירה פון די חברה מיט די גרויסע טאשן זיי גייען trying to get a loophole out of תרומה אפילו חלה נמי אפילו ביי גבי חלה וואלט מען אויך געדארפט גוזר זיין קען זיין א try צו פטר'ן פון געבן חלה פארן כהן און ממילא דער גרויסע bakery owner דער וואס מאכט די sourdough חלה פאר הונדרעטער מענטשן אויב אזוי אפשר וויל ער אויך ווערן פטור פון חלה פארוואס ביי די ברייתא איז מחייב במעשה פון די רבנן אלס בעלי כיסים א חשש אזוי ווי רבא האט יעצט געלערנט ביי די טייג האט ער נישט מורא. זאגט די גמרא ביי א טייג איז דער איז other loopholes, ווייל אפשר דאפו לה פחות מחמשת רבעים קמח ועוד, ס'קען זיין ער וועט זיין פט ער וועט מאכן א קליינע שיעור וואס איז נאך ווייניגער ווי די שיעור וואס מ'דארף מאכן וואס מ'דארף געבן חלה, אויב ער וויל ארויסגיין האט ער אנדערע נישט געבן די חלה האט ער אנדערע וועגן עס צו טון דארף ער עס נישט טון דורך אריינצוברענגען די גוי to get out of it, ער האט plenty אנדערע וועגן. פרעגט די גמרא תרומה נמי, אפשר דעבד לה כדרבי אושעיא, ביי תרומה איז אויך דא א וועג how to get out of it, דאמר רבי אושעיא, רבי אושעיא האט געזאגט מערים אדם על תבואתו, א מענטש קען מאכן א חכמה דארטן מיט די תבואה, און מכניסה במוץ שלה, א unfinished product ווערט נישט מחיוב, so ער קען עס אריינברענגען אין די הויז ווען ס'איז נאך אלץ מיט די שאלעכץ, כדי שתהא בהמתו אוכלת, די בהמה קען נאך עסן דערפון, איז עס נישט קיין מאכל אדם און ממילא פטורה מן המעשר איז פטור פון מעשר. so די חיוב מעשר איז ווען ס'איז געווארן טבל, דאס הייסט ס'איז נגמרה מלאכתו און נאכדעם איז עס אריינגעקומען צו די הויז. so די די ברענגט עס אריין אין די הויז ווען it's finished completely ready to be consumed. היות ער ברענגט עס אריין במוץ שלה איז עס פאר ס'איז נגמרה מלאכתו, ס'איז נאך מאכל בהמה, אפילו דו גייסט עס שפעטער ענדיגן אין די הויז מן התורה עס נישט זיין מחיוב. זאגט די גמרא אי נמי איך האב נאך א וועג וויאזוי מ'קען מאכן א חכמה'לע, דעייל דרך גגות ודרך קרפיפות, ער גייט עס אריינברענגען דורך די chimney, דורך די דאך, נישט דורך די רעגולער טיר, אויב אזוי איז עס פטור פון מעשר, ווייל ווען ווערט מען מחיוב ווען ס'איז רואה פני הבית, ס'קומט אריין אין די טיר, דעמאלס ווערט ער מחיוב. so היות ס'איז געווארן קלאר אז תרומה איז אויך דא וועגן צו ווערן פטור אן צו געבן די תבואה פאר א גוי, פארוואס האט מען געמאכט א גזירה ביים מריח עובד כוכבים וועגן די בעלי כיסים, ביי די גלגול ביי די טייג פון די גוי האט מען נישט מחייב געווען וועגן דעם פאר חלה? זאגט די גמרא התם לגבי תרומה, איז די ארמית אריינקומען דורך די דאך אדער דורך די טיר ווען ס'איז נאכנישט finished, בפרהסיא, יעדע איינער זעט ס'קומט אן א truck load און imagine מ'נעמט אריין איין זאק נאכן צווייטן דורך די chimney, מ'דראפט עס דורך די chimney, יעדע איינער גייט זען ס'דא א amount פון בושה וואס א גאליציאנער איז גרייט צו נעמען, but at a certain point זאגט ער it's not worth it, let me pay the ten percent, so ממילא זילה ביי מילתא גייט עס אים נישט פאסן, גייט ער טרעפן א loophole ער וועט זיך פטר'ן דורך אנדערע וועגן, ער וועט עס טון בצנעה דורך א גוי in order to get out of the חיוב. אבער הכא לגבי חלה, ער טוט slowly, ווי האלט ער זיך בצנעה, ס'טוט עס שטילערהייט דארט אין זיין kitchen, לא זילה ביי מילתא, ער טוט זיך נישט שעמען און ממילא דער וואס וויל מערים זיין, ער וועט נישט טון די חכמה'לע פון עס געבן פאר א גוי, האבן חזל נישט געדארפט מאכן נאך א buffer in order to protect און make sure אז ס'גייט נישט אז מ'זאל זיין חייב. anyway, on that note לאמיר צוזאמען דאנקען Rabbi מינצלעס פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, און שוין גיין ווייטער.